Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, kawan. Pagi ini saya mancing di belakang rumah saja karena beberapa hari ini sudah mulai masuk musim utara. Jadi nanti kalau agak siang sedikit ini airnya akan berombak angin. Jadi kalau untuk mancing dengan perahu pasti akan susah. Jadi mau tidak mau, mulai sekarang ini untuk beberapa waktu ke depan saya akan mancing di pinggiran saja, kadang di belakang rumah, kadang saya akan pergi agak jauh dengan menggunakan sepeda motor untuk mancing ultralight. Oke, mantap, saksikan terus keseruan mancing saya. Selamat menonton. Aduh, se hasa, seng hasa kasana satu kali sudah la su tompang dia lari kasini. Lempar dekat jua. Buka lah. Turung ka lao, ka bawa. Ih, kalo mo mangael turung la cek sandiri ka. Kalo mo mangael itu turung cek sandiri, jang talalu harap gampang. Seng ada umpan di sini. Umpan di mana? Di sana e. Jauh umpan dia. Di sini mo mati baru se tinggalam, umpan sana itu. Abis magrib to? Seng bisa, kalo ose mangael di situ abis magrib batul-batul. Abis magrib langsung turung. Masih ada akang tarang-tarang sadiki tu. Nah, itu akang mulai makang itu ka. Tapi kalo su galap buta berarti su seng makang la. Nah, bagitu pe. Dia mangael itu pe itu dia hela tiga kali saja itu. Tiga kali itu bisa dia dapa sampe 15 ekor itu. Satu kali dia hela tu bisa ampa-ampa ekor nae. Dake. Jurnal. Jadi dia biking rangke ni, to. Dia susun di jambatan baru dia lego bagini. Dia lego lot. Tapi satu kali hela tu bisa tiga ampa, ampa lima ekor. Dia bawa pulang itu kadang-kadang bisa sampe 16 ekor. Iyo, barang bisa tujuh ekor satu kali nae. Itu karna abis subuh, itu karna abis subuh langsung pigi mancari, bukang abis subuh la pigi tidor. Nanti kalo beta dapa kalauna beta kasi par ose. Mari ka. Make ini. Beta bilang kan kalo kalauna. Beta bilang kalo kalauna. Ih. Iya, antu beta pernah minta dari se. Dia lari laju. Hih. Baru dia tikang ka bawa lai, ose paleng pintar na e. Ah. Samaki deng kalakura ya, kopi sa. Iya, wah. Musti dia nae iko tadi tu, dia seng loko mata kacigi lai ulang jua. Musti dia nae sambar mata kacigi lai tu. Barang di pasar sana make seng maso? Maso. Balom maso saja, bapa di sana. Dia bilang balas kan. Ya, make tapi balas ada tadi. Ali mana tadi? Dia mana? Dia deng kabarang ini. Tadi dong maeng di UHT itu. Aduh, talapas lai. Seng liar bagitu. Ya Allah! Dia mendekat. Pirto e, umpan ada dekat ini. Tama se lari lai, akang dia lari ulang kasana lai. Memang sini se datang ni, nanti akang dia lari kasana. Sadiki saja baru bilang tiga. Weh, gaga e. Ana pake akang jua. Lah, yang tadi tu. Ada lauk tinggal. Halo? Lah, katong pung tasi kosong, katong mangae umpan porsi saja. Jang katong mangae lai. Tiga. Tiga ulang jua, hei. Ya awas, Pit, dia kaluar dari sini lai. Tiga jua. Ape? Pang lari lai kasana ulang ka seng. Aduh, talapas lai. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, dia ilang e. Dia dapa iko tu langsung dia ilang. Dia seng barani sandar, oh. Dia seng lama e. Yuka jaga umpang-umpang bagitu sa. Ini, ini, Pirto e. Sabar, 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 sabar. Beta turun di bawa. Aduh, aduh, ada, ada, ada. Mari sini, mari sini, mari sini, mari sini. Mari sini, mari sini. Awas, ana pung kotas lai ka, dia tadi seng pung kotas. Bagaimana? Kita gulung? Seng. Sabar, sabar. Ya, oh, dia taga. Hah? Dia taga. Taga di mana? Taga di. Ah, lapas. Tola, tola. Tola, tola. Tola, tola. Ome, awas dari situ, Ome. Iya, iya. Ya Allah. Dia tagae lah. Jang paksa. Akang kapala ka atas itu dolo, ambil. Sabar. Akang kapala ka atas itu dolo. Ayo, sabar, sabar. Ayo, tarus. Sabar, sabar, eh. Sabar. Tu gulung ka. Sabar, sabar. Abang ka sini. Akang bulu ka sini sa, akang bulu ka sini. Jangan di atas sana. Aduh, akang tagae manara di bawa. Sabar, sabar, balong. Jang angka, jang, jang angka, jang. Ini, ini. Pindah muka ini. Ya, ini betul, jang angka, jang usah angka, jang. Akang tagae di apa ini, kau atas tadi? Tagae di kau atas yang curang. Iya. Ah, sana. Asal ikang nae dolo, tagae itu masalah biasa. Masalah biasa. Kapala tu, Pak. Itu ka. Sabar. Sudah. Tagae lai. Sudah, Om Bob lapas sudah. Lapas akang la dia gulung ah. Oh, ada ikang lai ni, yo. Beta biking dia saja. Dia mulus. Lia Meme Firto di atas. Hehe, katong bapulang tola lah. Alhamdulillah. Make dia dapa pukul lari-lari satu kali, Om Bob e. Jadi katong jaga-jaga dia di atas saja ni. Om Bob e, tolong ya, sudah. Alhamdulillah, satu ekor. Satu ekor, strike. Kemarin beta pung basar bagini akang tagae to, lebih kacil dari ini lah. Seng ada. Seng ada gai-gai. Gai-gai. Akhirnya dia putus mi. Dia talapas. Ih, basar e. Basar ka. Dua. Mantap. Meme Firto. Meme Firto masih kosong. Iya. Bukang, ose pung manara tadi bagara itu. Bagara tu karna apa? Oke, kawan, selesai mancing dolo. Barang Firto ni dia su pastiu lah, su minta pulang. Oke, mantap. Jang lupa like, komen, deng subrek, subrek. Mantap. Itu dulu.